Sakti sudah kami persembahkan untuk Anda. Iya. Oke, baik. Kali ini satu persembahan kembali kita kasih buat rekan-rekan kami. Oh ya. Jangkir tejaq menyanyi ini deh. Baik, satu tembang Sasak kembali kami persembahkan untuk Anda, Kangen Semama Dengah. Ngene irap. Oke, cek nada dulu, cek nada. Banyakan serak nih, anu nih. Ya, nyocok logo kan. Ada men kengatnya dah itu. Mau nyumbang. Jangkir menang beleq. Selaq vokalis muda-mudi. Baik, matur thank you kami ucapkan. Baik, ini sembari menunggu requestan yang masuk dari rekan-rekan kami yang hadir pada kesempatan kali ini. Nah, ini satu persembahan kembali kita kasih masih di seputar single dangdut Indonesia. Satu karya manis dari miliknya Bang Haji Rhoma Irama, Perjuangan dan Doa sebagai persembahan ketiga di edisi kali ini. Mantap mengecok jangger cie. Iya, aran jangger ndang beleq. Ya, sejauh pengalaman. Request Mbak Nia nyanyi lagu Retak Hatiku. Nah, udah masuk ada belum, Mbak Sultan? Terima kasih, Bang Zafri Rafi. Oke, baik, demikian sudah bersama dari kami di kesempatan kali ini. Jadi kita break dulu sejenak dan kita jumpa lagi di edisi berikutnya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Tahu berapa, Bi? Oke lah. Hah? Tahu kah nani, Jar? Ayo, di dasar. Nongkolan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Bang Muhtar. Selamat siang kembali. Hadir Tegal Jateng, Bang. Kasih underground. Audio kurang jelas, ya. Pakai HP nih, Bang. Pakai HP nggak nyolok ke mixer. Nongkolan ke mana, Bos? Nongkolan di Tobengan. Lebih keluar sedikit. Tetanggamu hadir, Abang ABS. Tetanggamu hadir. Ahmad Yudi. Tetangga yang mana ini? Umi Hani, selamat hadir. Salam dari Malaysia, hadir selalu. Bos Zaidah. Ngopi-ngopi. Ngopi Lombok. Jawa Selatan, semangat, Bos. Kasih time off. Pokoknya telu, saya tidak biru-biru. Salam untuk Karwandi. Salam untuk Sony. Di mana lokasi hari ini? Sesuai judul. Di Jenggi. Jenggi, Lombok Timur. Besok, besok. Lagi ulang tahun. Gerung hadir, Bang. Salam ke 3 senti lawan 2, baik, 4 senti lawan 2. Ada. Ada sini anu, pada. Pada kiriman balik anu. Iya, main dia terus anu. Dia tidak akan logo-logo anu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Junaidi. Sri Wahyuni. Kita diam sini atau ngambil gendang beleq ini? Ada gendang beleq di belakang. Sri Haryanti, Bang Abed ngopinya sama apa? Kopi aja ini, kopi aja. Boleh, boleh. BKS hadir mana, Yonia? Nia di sana. Mbak Nia ada di sebelah sana. Di belakang bambu itu. Neken besapuq, ndeq besapuq jaq biase dah, nggak ada. Mengkawat doang, saq bejilbab. Ada baru bikin nggak sih jilbab? Ndeq putih dengan engat dengan berjilbab. Ndeq putih dengan engat dengan ndeq berjilbab. Oh. Iya. Iya, bah. Itu iya ndah. Aku araq dengan saq demen engat dengan berjilbab. Aku gak berjilbab doang sekarang. Iya. Ayu, dengan. Jaga aurat dah. Hah? Malam Kemis no? Apa? Tu leq anu, leq Suwete. Hah? Aduh. Apa jadi sound? Sana? Maraq sawi no. Maraq ni. Maraq. Nen gaduh. Beda Suwete. Melek ya. Kalau hadir. Cuma tembak ngejos. Ngarep kemalem jaq. Istirahat biasa kemalem. Kance ngedit. Bidadari cinta. Ini tuh request nih. Lupa wah komputer lain. Nah, ini kan yang ngomong, kuat ngerokok. Ngomongnya hari yang pegawean, kurang ngerokok. Jam piro leq pegawean jaq ngantor? Arung kuliq baru ngantor. Jam piro? Jam 11 kuliq. Ya sepi lah sing kampus, ya libur 2 bulan deh. Oh, anu ya, semester kan? Wah, wah, selesai semester. Libur semester. Bang Her libur ya? Libur, libur. Libur. Masuk tadi cuma jam 11 sudah pulang. Lebih cepat pulangnya. Mana Mbak Nia? Mbak Nia di belakang. Ada yang kemain, aku kuat ngerokok, mau kemana? Ah, lihatnya udah kita aja. Ini dalam video. Joshua nu, pokol nu kan. Oh. Ini percaya. Ndeq dateng iya nah, ke rapat bale nah. Repot. Pasang kabelan. Pasang kabel-kabelan. Piran? Bareng malam. Power, pira kadang power jadi? Wisdom, yang asli empat channel. Asli untuk middle, Wisdom itu untuk sub. Jari dosen side Bang Her. Nah. Ndeq, staf. Mbe jari dosen pendidikan D3. Milen telanjut nih laguq. Ndeq naraq kendala doang sekecimol nih bawah ketemu piran leq UT, naraq sempat kuliah. Biar Universitas terbuka online. Ndaraq sempat kuliah asli. Terus tugas no. Sengke-sengke tugas. Langsung S2 lah, Maq. Biar asik ke S2 tuh. Serong serah. Ah. Berarti AMD deh jari ya. Apa kelar dari AMD? AMD SI. SI. Sains Informasi. Mula segedaq gamahir ya. Tadu Idham. Laputan ngomen, bangki sini jawab. Saya Idham. Jawab. Jawab. Tuh dengan live ngomen itu dengan live. Dir, aku ni komen Idham. Mula segedaq gamahir. Jagaq telage tie bae lah, berebis lolos empaq-empaq tie. Biadab tukang bimbot. Eh, sampo. Kadu doang bekepung pada terop nu. Eh, terop kene tende nu. Kita ke tende, kemah lemaq bian ni. Hah? Kemah juga kena buah lemaq bian. Terus tiling. Buah ke lagu ya kayang kadu, lagu ni ledam kan. Baju ni kan. Kadu sekali doang. Meh merapat, merapat meh. Kembe ngerep doang leq advertise tu. Lupa-lupa jemput. Idham lupa-lupa jelon tuh jemput. Gimana sornya? Ke Rapim gamaq nane Pak Kadus ini. Saya jadi Pak Kadus tebau nu. Duit jadi kadus. Kadus dia nane. Kadus. Ndeq taoq, nane taoq nah. Gerah Pak Kadus jari. Nah, mantap. Boleh jadi kadus YouTubernya. Dengan telu ndeq sapa. Ndeq bae sapa angkut. Side ndeq sapa nane. Ndaq wah sapa angkut ngerep tende tu leq bale.